Mi servicio un otro parte tambe, cu ya caba ta den ehecucion, na augustus lo pone e prome piedra, e fundeshi wordo basha caba, ta e realisacion di Stichting Hunto, cu ta practicamente FMAA y SVD ta bay traha hunto for di un edificio y asina tambe ta bay brinda mas cuido aun ainda pa e parti di salud mental. Anto e bunita di e proyecto aki ta tambe cu ta bay tin un departamento specificamente pa mucha y hoben pa loke ta e aspecto di salud mental. Manera ta conoci tambe, FADA a cambia nan business model, caminda nan no ta enfoca solamente mas riba e parti di adiccion, pero tambe nan ta enfoca riba e parti di salud mental y ya caba FADA ta ehecutando awor aki un proyecto, un bus di prevencion caminda proactivo nan ta bay acerca e diferente scolnan pa brinda informacion riba e parti di salud mental. Ke men mi ta hopi lamentabel cu ta trata na insinua cu no tin atencion pa e parti aki. Na mes momento mi mester indica tambe cu bou maneho di Minister Dangui Oduber, cu ta e minister encarga cu e cartera aki prome, tin un aumento juist a tuma lugar pa Respaldo, esey ta e motibo tambe di con nan tin un edificio nobo, etc. Mi ta kere ta importante pa splica cu ora ta trata e parti di Respaldo, locual a wordo treci padilanti ta cu e peticion cu nan a haci pa subsidio a wordo baha p'e motibo cu AZV cu Respaldo tin di yega na un modelo caminda nan tur dos por biba cune den e sentido cu e peticion ta mas inzichtelijk, mas transparente. Dus e recorte ta tin nos atencion y na mes momento ya caba tin e compromiso tambe pa si en berdad resulta durante e aña pa nan por brinda cuido, nan mester di mas recurso, e recursonan aki lo wordo aangevuld door di e landsbegroting mes, den e caso aki e crisisparaatheidsfonds. Pero e aanvulling aki ta mara na condicionnan. Esaki a wordo comunica na Respaldo, na e Raad van Toezicht y na e Raad van Bestuur. Anto mi mester bisa siman pasa tambe nos a tin un reunion sumamente positivo cu sindicato tambe, AVB tambe tabata presente. Dus mi mester bisa cu e tin nos atencion, personal di Respaldo sa kico ta kico, e clientenan sa kico ta kico y nan famianan tambe. Ke men no tin yun motibo pa drenta panico y pa motibo ey mes nos a lamenta e insinuacionnan cu ta wordo treci padilanti. E ta importante pa splica cu den full e cartera, pa loke ta toca e parti di adiccion pero tambe e salud mental, mester restructura procesonan pa nos por mantene e calidad di e cuido. Esey ta hopi importante. P'e motibo ey, algun siman pasa nos a splica tambe na prensa cu ta evaluando e cuido cu ta wordo brinda den exterior, pasobra e vision ta p'e cuido aki wordo brinda na Aruba mes, pasobra e ora bo tin mas recurso y bo por percura cu bo por brinda mas cuido tambe a base di e recursonan aki.